Lo voy a matar. ¡Oh! ¡Me lo voy a coger! No en mi guardia, hijo de... Perro triple hijueputa malparido. My name is Gustavo. O sea que tú eres pendejo. Lo voy a matar. ¡Ay, qué miedo! ¡Yo me voy! ¿Espera, qué mierda? ¡Por favor! ¡Llamen a la policía! ¡Me está... No, no, churrito, no me metas. ¿Espera, qué mierda? ¡Ay, que no ¡Mami, espera! ¡Mi huevo! ¡Hijo de puta! Pasa, machito. ¿Qué? ¡Ay, que no De veras se pasan. No, ni merda. ¡Me lo voy a coger! ¡Hijo de puta! Compadre, dígame, compadre. ¿No quiere ir a romper la piñata? ¿A quién, compadre? No, digo, la que tiene forma de estrella. Ah, no, de ninguna manera, compadre. Eso es pa' niñitos o pajotos. Pues por eso. ¿Cómo que por eso? Me refiero al arma infantil que trajo. ¡Al fin te atrapé, esponja! ¿Espera, qué mierda? No en mi guardia, hijo de... Admiro a los soldados con inicio. Lo voy a matar. ¡Ya está, loco! ¡Me voy a la mierda! ¿Espera, qué mierda? Estuvo cerca. Por poco me caigo al infierno. excitante.